Mae lot fowr o bethau sydd yn mynd ar y nerves i am gerddoriaeth. Y peth gwaetha, chi, fel fi, siŵr o fod, wedi bod mewn lle dramor neu ble bynnag, a mae rhywun wedi gofyn i chi, o, o ble chi'n dod? O, Gymru. O, grêt, llwch chi ganu cân i ni nes mlaen? Na. Ie, pidwch bod yn modest nawr, canwch cân gach na. Na, dwi ddim yn canu. O, chi'n Gymro, mae rhaid bod chi'n gallu canu. Na, Dwi yn methu canu. Ac er gwybodaeth i chi, mae'n siŵr o fod 90 y cant o nghyd Gymru hefyd methu canu. Felly, na, dwi ddim yn mynd i ganu i chi. Un o'r pethau sy'n rili codi ngwrychyn i y dyddiau yma yw pan wi yn y car, wi'n hoff iawn o wrando ar gerddoriaeth clasurol, a wi'n hoff iawn o ware gêm. Gêm ddyfalu. Wi'n hoffi dyfalu pwy oedd cyfansoddwr y darn, uh, pwy oedd yn ei chanu hi, pwy oedd yn ei ware hi, um, hyd yn oed pa gyfnod clasurol oedd e'n perthyn iddi. Nawr, dychmygwch shwt wi'n teimlo felly pan ar ddiwedd y gân, ymhell waith, rhyw ddeg munud yn hwyrach, mae'r cyflwynydd yn penderfynu paidio dweud wrthai pwy oedd y cyfansoddwr. Mm, ie, yeah. falle bod nhw wedi anghofio, falle bod nhw'n neud e ar bwrpas yn gwybod bod fi'n ware'r gêm yn y car. Nawr, diolch mlaen cyflwynwyr, siapo chi newch chi, wi moyn cael gwybod yr ateb. Wel, oedd pethau lot symlach yn yr hen ddyddiau, on'd o'n nhw? Oeddech chi uh, pop music, rock music, folk music. Beth ydych chi dyddiau yma? Eh? Na, beth ydych chi dyddiau yma? House music. Mae pob fath o music yn house music. Chi'n gwrando arno fe yn y tŷ. Y Cymry 'ma sy'n lico canu, ond sy'n lico cael eu clywed yn canu. Dychmygwch chi fel fi eisiau bod mewn tafarn, cael sgwrs fach dawel a peint. A chi'n gweld nhw. Mae 'na griw o Gymry draw yn y gornel yna, chi'n gwybod yn iawn, erbyn diwedd y nos, mae'r rheina mynd i floeddio a sgrechen canu ar ôl cael cwpwl o beints. Na, dyn ni ddim eisiau clywed chi. Fi wedi dod mas am beint bach tawel. Pwy hawl sydd gyda chi i floeddio canu a sboilo noson i mewn tafarn? A bo fi eisiau mynd i gyngerdd, fydden ni wedi prynu tocyn i'ch clywed chi. Un peth sy'n gwylltio fi yy ybyti cerddoriaeth neu caneuon, a wi'n neud hyn yn aml pan wi'n gwrando yn y car a ma' rywun yn dod arno yn canu Ar Lan y Môr. A'r geiriau iawn yw Ar lan y môr mae rhosys cochion, ar lan y môr mae ladies gwynion, ar lan y môr mae nghariad inne yn cysgu'r nos a chodi'r bore. Dyna'r odl, inne a bore. A mae'n gwylltio fi pryd wi'n clywed pobl yn canu Ar lan y môr mae nghariad innau yn cysgu'r nos a chodi'r bore. Dim odl. Mae hip hop music. Hip hop music? Meddwl, jwmpo lan a lawr yn gwrando ar music. A mae gyd yn swnio'r un peth yn dyfe. Just sŵn yw e. Chi'n drifo yn eich car, chi'n dod lan i'r traffic lights yn deidi. Mae'r foi ifanc mewn sports car a ffenestri lawr, a, a, a wedyn, bwm, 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 bwm. Na gyd chi'n clywed, sŵn. A mae'r un peth gyda hen wlad fy nhade. Mae hen wlad fy nhade yn annwyl i mi, gwlad beirdd a chantorion enwogion o fri, ei gwrol ryfelwyr, gwlad garwyr tra mad, dros ryddid collasant eu gwâd. Gwâd a mad, dyw gwaed ddim yn odli, so nige gwaed yw e, so pidwch â canu gwaed. Nawr, wi'n cofio'r un adeg 'ma'n arbennig, es i'r caffi, ag yym Yr unig person arall oedd yn yr ystafell oedd yr hen fenyw fach 'ma oedd yn mwynhau coffi yn y gornel mas o'r ffordd a ni'n meddwl, perffeth! Tawelwch a jest fi a'r hen fenyw 'ma yma. A tra bo fi'n uh, ifed yng nghoffi, oedd cerddoriaeth bach tawel yn mynd mlaen yn y cefndir. Um, Frank Sinatra yn canu Fly Me to the Moon. A felly Dyma fi yn dechrau chwebanu. Um, ac o'n i'n meddwl o'n i'n neud jobyn bach da, teidi ono fe. Felly wy'n yfed tyn bach mwy o goffi a chwebanu tyn bach mwy. O'n i yn byd bach fy hunan. Ond yn sydyn, uh, right, dath y fenyw yma, y gros, a nath i um, edrych arno fi, tynnu glasses off, ac edrych arno i gyda llyged disglair, a wedodd hi yn dawel fach, Esgusodwch fi, syr. Ond allwch chi stopo chwibanu, plîs? Ma' fe'n mynd ar 'y nerfe i. Wel, chi jyst ddim yn gwybod, 'y chi. A mae'r un peth gyda cân enwog Dafydd Iwan, nage cerddwn ymlaen yw e, ond cerddwn ymlân, achos mae'r odl yn y gutgan. Cerddwn ymlân, cerddwn drwy ddŵr a thân, cerddwn â ffydd yn ein cân ymlân, cerddwn ymlân. Canwch fe'n iawn, bois. Felly, dau beth sy'n mynd ar y nerfau, a plîs dysgwch. Pidwch gofyn i fi ganu, dwi'n methu. A'n ail, os dych chi'n gweld fi mewn pyb yn eistedd cael peint bach tawel, peidiwch meiddio cael sing-song. Fi'n ddiolchgar iawn bod dim siw beth yn ni'n Gymraeg na gyd wda i. Wel, cer dant falle.